Bulan na buwang nato. Buwang likod eh. Gingon. Karong kan. Adto nag tulo ka semana na diri kulungan. Ako ang bugingon. Sige, siglantang ko. Pila na ni katuig black eh. Abot na ni Jace wa pa. Adlok na sa bangkil ba? Bangkil, asa na kod bangkil? Dire organisa, wadi ila organi tigway.